Tala Fou se whapoponga le nei o tala mai Ausetalia le Radio Samoa. O whaero mai le walawina le pare mio Ausetalia o se whonutanga whapawave le kapeneta i le asaruro le vasa nei Italia tuai le wala au e te atu i sa wanga i te tono ainga e meise le tūpao te maitai. O le soa ato ai le tolu o aso sosoo o whaia pēr solo te e le whaitau wafe o rima te maitai ua poto ane i Brisbane me le pone ma le Coast e whina watu i le malo i a whaia se whatatau i le mata upule nei sa wanga i te tono ainga. Na whailoa lai le pāle mia le au solo te i le so o le mata upule o le ala walunga le whonutanga lea a le kapeneta i le asururu. Whai mai Albanese, e mana o mio na whaia suinga e whai ngā malo umai le sira i le mata upule nei, e te tauna taula ia i la tau e whaatinoina ia solo tū la whono, e meise o le taula i o le sira i awala e fō iai le tutupu mai o ia tūlanga. Ai titi mai e luasu luono ta mai tai ua maririu mai sa wanga whapenei, i te tono Ausetalia i le tausanga lava ia le nei, e ui ele i mai a. Watuina mai se fe au mai le bishop, le sa afia le whalawlawe nei vai aso watuana iatu, wa whaamatala i nisi tustusinga e fōringa o lo o whaasanga tonu mō le pare mio Ausetalia. Whai mai Bishop Mari Emmanuel, i lana launga i le asana nawhina watu e fo iana i lana e kalesia, na ia tā uai, o le whaia o whaamatalanga wa tā uai o le saorotonga e tautalai po le freedom of speech wa mafuai bevesi, po o whela o iei le whaatem karasi. Na ia whaaftai ai fo i masui o le Orthodox Christian Church, mō lato mo o ngā lofa mō ia. Wai mai ni pote le tamititi se furuono tausanga, lo o mōria le whaatino se whaalavelave o se ngā yoinga whaatupu whaalavelave, o lo iluma pēnei o le whaamasinonga le nei mata upu. O le soatula iei le whaamasinonga i sini, le ri ua mōria le whaalavelave na tupu le Asfareile i Quakers Hill, wai mai na maua atuai se li e luasu walu tausanga, manuanga tu ngā ilo na whatawhata. Na tong fitia paramedics ma avei le wharamai se tūranga tinga ina, ai na umalo na soifuere i taunu ure mauta ngase ngase. Wari putia le 9 News o le te o le afo le tasi lea waunde na nafi, na tau fia i leo se ta avale Nipper Street i Strathfield, ma pue na i loa se di e luasu rono tausanga, mō di ai le fasioti tangata. Te ena le tatala i tua, ma le soatura i e le whamsinonga. E tali tonu leo nisi di poti wa ta uai na tongi le tametiti se furu tausanga se maa i se ta avale, o se tasi leo mafua anga le mata upu na umane ua vevesi, maa afia i nisi ma mori ai roa manitangata amati toa se tolu, i le tu isau te isa o Queensland. No riputia le 9 News i le so le tametiti se furu tausanga, na tau mawhai nisi awe wha marosi tono se ta avale, ma o videos na mai le whaalavelave le Asfareile taluai Logan, lo whaelo ai nisi o le ainga o le tametiti, o lo tamu mo e ananga iana i le ta avale le SUV, tau mawhai awe ese mai le tametiti o lo iei te tonu. Whai mai le ripoti, o li isai te tonu o le ta avale sa wha o penga ina ianga ese, ma o le taimilea o whinaunga, wha o li mai i le tamau le tametiti pe o le whataua ina, na a fiai mare a ao le tinau le tametiti ualua i lunga le ta avale. Na mawhai ona whaasa o loto le tametiti, ai so sora ese le awari ia le lato ta avale, ma maua i loa leo murimuriane, pu e ina ma molia. Lo whai peso e suenga le mata upure nei a watoe whaatasi le tametiti, malona ainga. Ma le tala mule to o te lewa tala noa i le maua o le maua awa noa whai ngā ruenga o lo sa idia nei le Amazon Australia, le whapeo lo awa noa mai i New South Wales, Victoria, Queensland, Australia i saute, ma Australia sa sifo. Wha mai le 7 News o lo sa idia le Amazon Australia, tangata whai ngā ruenga e awhi whase lau, mō ngā ruenga whawaitai mi le tunu, e whesosoani le piki ina o loa o oka, te wina ma le awe natu i no fuanga e whamautu iai. E ui e whaavaitai mi ia wanoa peitai, wa tā ua mai o a wanoa le a whaua o pēr, mai iei le a wanoa o no mawai ma se kon karate whai ngā ruenga tūmau i le company. Whai mai le whaatonu le company o Taiki Maka o nei a wanoa e le mana o miona iei sauto mai pe o ni anga waa fo ia loa ia e mana o miai. O lo mawhai o na whaafai ngā ruenga tangata ki liwa meli mawhiwhi e wha o ngā ai a lātou lawa tā vale. Tala ia le Radio Samoa mo le amatanga o le nei vai aso.